ejina Kwawu ho no mo na wodu Kwawu Obomeng a park ba ko ho ya wo frede say Adom Park na ho no na multimedia can brands no ya fa Kwawu asi ematri so ho no na eja ye kwagina na ye gina mu pa na anwomtofo bi ya yeso o modi o mafiri nkran eni kumase akopie mu Kwawu no ye ne omanfo bi a wo mo Kwawu atwetwe nkomo wo kire wani gi age ene twan ya wo twan sankrofo Afi Kwawu Easter fashion multimedia adwumayeko akan brands afato ye ho so se ebekọ ho no mu a adwumadi ahodo pi ewo ne ebedi no se be ye betimi asom yahwefo ene etiefo Adom Kasee ama ne boni akwasi dwamena ene omanfo bi wo Kwawu Obomeng atwetwe enkomo no wodi tu jese wa ye krado etwen anwomtofo a multimedia adwumayeko ede wo mo eba ho senti oguso a ya ahoboa ya wode ehia multimedia adwumayeko ekwan ewo ho oni ama ne boni akwasi dwamena ene twetwe sa enkomo yi. Oh, me pese me hu so mo entertain you know. I mean any chase yet your ma. Can't wait to see them on stage. Oh, when no baroni meet me at you kakra say girls of today one quick money. Musuna won pay you me. Bibi Bessie, eh, Bibi Bessie, Bibi Bessie. Na mesmo aboa me ho pa na matobro kese pa. Se kwa bi got bale ma fa mo so in fact. Enko yi Adom Park ha. Wo de brodo no be bokwa am yogurt so. Yogurt no so. Ah, onye Yogurt. You don't say aduane a, won say ye drink beer ye die. E no asan de atu ni me pesa nyema ni mienu nyina na masa be pe onu nipa no asem. Enti brodo ne de mpacho me de twen no. So am fa bibi besi am me pa in fact enko yi ma me. Minyaya ne nka mo wa ha Adom FM you dey be muni size wate munya adwuma ne saa man ye film no baroni I am my favorite musician ono when they are sure the Easter will come in ebe dankasa hit ebe be mangasa Adom TV ye da master eno baroni Kwawu yogurt yeah omumi na me expect some beba anase me hu on stage yeah. It is any pay me no why nyom na both my ka ba kwa kire e bia Kwawu yogurt so ne Kwawu yijimbo nyu bibi besi eno girls of today one kicking money achaye yeah